Jo koske korte tu se ton to os nimer dakh bu bardur chasta kar otu tu se skola baza te gruleler. Hasir do on chasta otu gona manna kolasta che ob se xana to on brihan ne kel bite biller. On ton bu kemne jon serge bu barga kete telbete bu mikrorayonga kir ser goz duma sette singrilakh munyar deputaka kandidat nan turar Yuri Kupriyana femi bu barga kelen kolasta ta. Юрий Ханата, Эрия Ханата, он имен был бы ям кандидат в Лагдиве, он был беги, и рель бит беги, пицца беги, бубара тюм пицца на вот, мяна вар, джон юди ханевин, он эрен невин, беги бар кёх тохты бубарга калях пытян, бастан туран. Бу беги, в России художества, беги рель бит, беги туру пут, харсангы кюмек пудар. Антон Джонсон ата, Канык сайдыны талары, эреллях, и неги кэскелге кайдақ тюмелин, он бубарга дырю, хас бидиви цаната, бар утар тухлах. Утары сана болын, билге көмек түмпі сана болын. Мені бартын кайлақтар түмен, бұл егі құдарысты өді неке әйдетігер қолбуқты ақпыт тенері демек. Российская Федерация Коммунистической партии Татан Бир командат так сурбе турдис номер дах округа Сударственной Думага депутата кандидат Петр Мосов Бир бастакандан сәтті үй сурбе бирис номер дах жокуске дағы бұбар дұры частақа коластата. Бүгін өті бұл мен оту текке қыл коластығым бүгін қолыр хасырда. Олар бата қолар бұл оту текке қыл коластаға бұтта мен бидді бұл бары онаға сас бұттан көті тәлікпенден бәем әтек пынады. Бұл әдір әчеттір қоғуғанынар қолығыра. Ол ең бұл ана башы бұл барға келерге балыған ең маннағы күнігер өйірақ жылығар өптенерін құдды қол құдды қананан қалықты ақын құлар. Бұл ұры-тұры құдтан бірағынек, білейін даны бірағынек, олған маң қанесіне политическі тұтыл дейқа әп, олар бұтынан кәнеке әтін хөтчевачылы қан болған та ұрылы бат еті жонап тұтыл. Жокуске корот бахлыга эсе Николаев олору сернен 208 микрорайонга бар, оту түйесі мерде ауыз кола базы тертерілі бүт участа кәтиен колаған берді. Бігі күрух бұй барға жекіргенден бар кәлемет коластығы бұд. Мен бәйім кәргеменен хабишна кәлі бұд, оту да қолып бұд. Күйіс бұд, кәргенін кәт аймақтар бұд, тұрғылар бұд. Бары тұғы жатақына бұл бұй барға ке қаянданы кәлекті, бәйтін колығын қаянды бейлекті. Кені үйір кандидатығыр, үйір партиятығыр, тұғы жатақына дентен бігі Қорапыт тағаны, республикабыт тағаны, ұлу дойды бұд, Россия тағаны жылғаты бағар олыр.